Jaga jaga te poisa chor hua laga complaint khan pa piche Dimapur Commissioner of Police para etu mamla te chhanbin kura laga khobor janaise. Mokokchung laga Aliba bosti te Tourism Director Vilo Dulo special invitee thaki kena Cucumber Festival laga inaugural program loise. Dimapur te biya mosam hui kena bishi manu dukh pa te Prime Minister laga attention mang kuri kena Manipur Pradesh Congress Committee para PM ke chithi likhise. Supreme Court para Delhi Chief Minister aru AAP convener Arvind Kejriwal ke interim bail dia tu truth laga jit ase koi kena AAP leader khan para koise. Hello viewers, moi Imsisna Longchar, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. To ahibi, etia khobor khan sai sabo. Dimapur te bishi jaga te poisa chor hua laga complaint khan pa piche Dimapur Commissioner of Police para etu mamla te chhanbin kura laga khobor janaise. Etu case te surveillance aru observation hisab ekta duita gang member khan bitor customer nishina ghusi kena potential victim bisari aru tate victim toh bishi bar dangor manu khan thake koise. Initial investigation hisab etu manu khan toh bishi bar neighboring Assam state para ase koise. Precaution loi kena enika nishina scam para hoshiar thakibole janta khan ke janaise. Aru judi kunuba suspect ke log paile 7085055050 police control room number te call kuribole janaise. Naga Mothers Association founder president aro advisor Sano Wazumo ke Thursday din Padma Shri paise. President Droupadi Murmu para Sano ke desh laga fourth highest civilian honor dise, Pradesh te social work laga field te tai laga kam ke pehchan kuri kena. Chief Minister Neiphiu Rio para Thursday rati X te post kuri kena Sano Wazumo ke pathai dise Padma Shri Award pa nimite. Nagaland laga citizen khan nimite etu toh proud moment ase koi kena Rio para X te post kurise. Sano laga bhal aro lamba jiwan nimite Rio para tai laga bhal bhabona janaise. Dimapur GS Road te Pradesh BJP para peaceful rally ekta loise. Rally toh senior Congress leader para racist aro derogatory comment dia opor ayojan kurise. Pradesh BJP para etu comment ke ninda kurise. Racist remark. Maybe our neighbor countries, they are taking advantage and claiming certain section of India to be their own country. BJP, we are trying to unite and integrate India. Congress, they are trying to disintegrate India by this kind of racist remark. We are Indians and we will remain Indians and we will not allow anybody to disintegrate India. That is our stand. People of Nagaland should not take this protest on political angle. This is not political angle. In fact, every people of Nagaland, Northeast, should come out and condemn such statement given by, you know, such a renowned person who is also aligned with the Congress, Indian National Congress. So people of Nagaland and every people Northeast should come and condemn such statement, asking a question on our nationality and ethnicity. It is, you know, totally condemnable. So, see, our Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji, he is, you know, trying to accommodate each and every India, keeping in mind and respecting the unity and diversity of India. And this Congress ideology, in fact, Sam Pitroda's statement reflects the ideology of the Congress. It's a very divisive thing. This is not a religion issue. This is not a political issue. This is, you know, question on our nationality. Mokokchung laga Aliba Busti te Friday din third Cucumber Festival laga inaugural program loise. Etu festival te event partners to ADMA, Horticulture Department aro Hills Agro Agency khan ase. Tourism Director Willow Tulo special invitee thakishe. Etu celebration te kheti te kam kura manu khan para pura mon di kena kam kura opor dolo para khushi janaishe aro off season cucumber cultivation te dhyan dibole binti kurishe. 85 para 95 progressive cucumber farmers para etu sal 22,000 cucumbers harvest kurishe. Aru etu toh apuni khan morom para apuni khan la toh ekdum apuni la secret toh rakhibi. Sob toh manu ke nahikabi na. Hoile bi manu khan bi olop adha toh hikai dibi na. Etu original hobo lage. Toh kile mane ami khan la originality, ami khan la uniqueness toh thakibo lage toh. Hoile sob toh nahikabi, moi koa ase. Kile mane manu overtake kuribole chance ase na. Etu ase. Etu ne, etu bishi bhal, moi bishi khushi paise. Over khushi. Kim sabo, etu koa nishina, Aliba la cucumber toh rasta te bi kini thake. Etu nishina. Toh, tourism toh hoile, etu khan, ami khan tourism toh hoile festivals, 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 festivals na, aru village cultural, etu village tourism, etu khan promote kuri thaki ase. Toh, etu toh apuni khan toh icon, Aliba toh icon ekta hoi jaise. Toh etu season hoise, aru moi koa ase, aji para apuni la toh YouTube te flow hoi jabo, apuni la Instagram, ki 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 na, social media te sob aji para spread hoi jabo. Aru sai thakibi, next year toh tourist bi bishi ahi jabo. By next year, I promise you, next year para tourist bi bishi ahi jabo. Toh etu karne tourist khan ahile Mokokchung te ghumabo. Toh Mokokchung te ghumaise koile takhan hi kama ase, Mokokchung town hi. Takhan ahise koile yate ghumabo lage. Yate thaki ne, yate khabo, bhat sat bi yate kinibo, bisna la dam bi yate dibo. Etu na apuni khan homestay khan bi ready kuribo lage. Aru homestay kuribo koile ami khan training patha dibo. Aru ji hoile bi yate training, homestay karne training organize kuri dibo ami khan na. Toh apuni khan council na hoile yate Madam Atola, Cressida, aru organizing committee apuni khan date ekta fix kuribi, ami khan ahine homestay la training dibo. Aru tourist guide la training dibo de. Etu na apuni khan program kuribi, ami khan ke koi dibi, toh ami khan training patha dibo. Kile mane ami koi nishina. Jotsoma RCMBA te Friday din poila state level school choir competition manaishe. State Mission Samagra Shiksha Director Timsila Aier para koishe ki etu competition para students khan laga memory capacity ke enhance kore. Etu logot Aier para school khan ke etu nishina activities khan ke khas dibole janaishe. 10 ta sorkar school para sob mili kena 282 participants aro 28 teachers para hissa loishe. Competition toh national anthem aro folk songs te loishe. We have the traditional music, we have the modern music. Well, the panel of judges will be able to highlight this better. We have different kinds of music, but for us Nagas, music has always been a part of our culture. Music and songs, they are part of our culture. But it's not just culture now, it's a subject which will be and is being assessed in the examinations. Music, we say that music is, it brings about harmony. And it is true. And especially when it comes to choir music, where if it's a choir performance, all the parts are necessary. And all the parts whether it's the alto, whether it's the soprano, tenor or bass, you complement each other. And without one, there will be a missing gap. The sound, the music will not be wholesome. So the importance of teamwork is reflected in a choir, in a choir performance. As the MD had already shared, we are now talking about holistic development of a child. And in your performance, we will see that. Choir performance also reflects discipline, dedication, teamwork. And we are grateful to all the teachers, the mentors who have been guiding our students. It also reflects time management. Because of the time management, the positive time and efficient time management, you have been able to nurture these children despite the academic courses. So we would like to convey our appreciation to all the teachers, to all the mentors. Choir performance and choir practice, choir singing also requires consistency. If you don't practice, then you would not be able to perform as desired. We say that music and performance on the stage builds confidence, and it is true that it builds confidence. Urban Development Department para Friday din Commissioner and Secretary Office Chamber te Swachh Bharat Mission Urban 2.0 Nagaland logo competition laga winner khan nimite award ceremony ayojan kurishe. Urban Development and Municipal Affairs Commissioner and Secretary Genilo Apon para koishe ki SBM to town aro bosti khan ke sapha kuribole aro environment sapha rakhibole nimite launch kurishe. Nijor laga jaga ke sapha rakhibole ambassador hoi kena Pradesh ke ekta cleanest state banabole encourage kurishe. Competition te 30 students para hissa loishe aro Providence Institute laga graphic design student Akham Nungsang para competition jitishe. Wokha District Administration para Friday din Deputy Commissioner Chamber te district para HSLC examination 2024 te bhal perform kura students khan nimite felicitation program ayojan kurishe. DC Ajit Kumar Ranjan para charta student ke certificate aro cash award handover kurishe. Student khan logot nijor laga experience share kuri kena nijor laga dream aro career ke pursue kuribole DC para hosla dishe. Kohima te Youth Net aro Youth Resource and Sports Department para May 8 te Launchpad Education and Career Fair ayojan kurishe. Etu tu students kun HSSLC 2024 examination te tai khan nimite ase. Etu tu jawan manu khan ke career guidance aro employability skills ke build kuri kena empower kuribole nimite ase. Nagaland has created so many graduates in the last 60, 70 years of its existence as a state. At one point of time, if anybody could just graduate or even pass class 10, a government job was secured for him or her. But today, that is not the case. Today, if you graduate, your worry starts the day you graduate. Because you need to now search for a job, be it government, private, or even your own entrepreneurship. You need to search for something to do so that you can stand on your own two feet. And we have so many unemployed graduates today. We have even a union, which is a union of unemployed, educated unemployed union. It is a sad scenario for each one of us. Is there something wrong with the education that was imparted to us? Or is there something wrong with you and me? I think we need to retrospect. Perhaps the system as well as the person, something is missing. And that is the reason we have a lot of graduates who are unemployed. You need to look at yourself. There was a time when, during my days, we didn't have any career guidance programs. We didn't have any career guidance cells, even in the colleges. Today, you are fortunate to have programs like the Launchpad, where they even give you career guidance. In our days, we didn't know which college to choose if you want to pursue something. We didn't have information at our fingertips. Today, you have information at your fingertips. You can choose to do what you want. And you can get every guide to where you would like to go. Burma Camp te jui dangor ulai kena bishi manu laga ghor juli te modot kuribole alag alag union aru individuals khan jama hoise. Fire laga victim khan ke modot kuri kena Namkalong Rongmei Colony para relief camp banai dise. District organization aru Lions Club para ration donate kurise. Etu logot Haralu Colony para kapra aru Dimapur Disaster Management poisa donate kurise victim khan ke. Very unfortunate ki moikhan etu enika incident time and again we're facing such kind of incidents. To moikhan la bhabana toh there should be some guidelines where we can, you know, like enika khan olop rules and regulations khan, takhan habitation khan kina kina kurina jabo lage na, enika la bhabana bi ase moikhan bi. Hopefully we will come out with some instructions and rules and regulations na with regard to such enika la, such type of habitations na. See, etu toh toh moikhan toh just government la moikhan la rule la hisab pra just an emergency relief karne hi ase moikhan toh. So we have brought some food stuff also, and then we also have given some expenditure etia immediate karne na. So etu toh these people also takhan bi they'll have to find out their own ways and means to, yeah, nohole toh we cannot go on forever. So yeah, olop din karne toh di kena ase. Moikhan colony council laga side pra ahi kena ase, relief camp khuli kena ase. Kali etu unfortunate incident hula tu, jui hula. Etia immediate relief tu moikhan aji administration laga side pra ahise, chawol, dal khan ahise. Aru morning te well wishers khan etu Wheels on the Road, ena bikers group na, tai khan ahi kena breakfast khilai dise. Aru Jakisheto colony te thaka ekta timber mill na, tai khan pra lunch provide kurise. To etia moikhan laga council aru relief material kun kun ahi kena cash hoile bi, kind hoile bi, ahi kena modot kura laga pra moikhan ajia dinner nimite to moikhan yate prepare kuri ase khilabole nimite. Shelter karne to moikhan yate Mizo Church laga compound te moikhan kotha kurise aru GMSO school laga principal logote kotha kurina moikhan immediate kali rati nimite kurise aru aji kunba thakibole mon thakile thakibo. Relief camp tu ekdin duidin aru thakibo. Kunba well wishers khan ahi kena modot kuribole mon thake koile tu takhan ahi kena kuribo paribo. Aru etu laga relief camp te kun kun ahi kena modot kuribo, etu khan laga modot pra he ami khan etia victims khan ke ami khan aru modot kuribo paribo. Exactly cause of fire tu ami khan bi janibo para nai. Kile mane ami khan huna laga hisab te juntu laga ghor pra juli start hua tu etu time te etu ghor manu tu thaka nai koi kena eta khobor paise. Property tu exact estimation ami khan kobo naparibo, kintu several lakhs, around crore nisna tak jaise hobola. Kile mane 98 family ami khan affect hoi kena ase. Aru rooms tu hisab kurise koile 132 ase to. Kunba vacant hua pra he etu 98 family ulaise household tu. Manipur te mosam biya hoi kena bishi manu laga saman aru ghor nuksan hua te Prime Minister Narendra Modi ke jaldi intervene kuribole mang kuri kena Manipur Congress Committee para PM ke Friday din chithi likhise. Janta khan ke poisa 200 crore laga immediate relief dibole mang kuri kena MPCC para koise ki Manipur laga history te enika ketia bi hua nai. May 5 tarik te hua disaster ke national disaster elan kuri kena immediate relief dibole koise. Congress ke Babri Masjid wapas banabole nadibo nimite BJP pra chunav te 400 seat jitibole lage koi kena Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koise. Odisha laga Malkangiri te chunav laga rally address kura homoi Sarma pra allege kurise ki judi Congress power te wapas ahile tai khan Babri Masjid ke wapas banabole pare. Supreme Court pra Friday din Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke June 1 tak interim bail grant kurise. Kejriwal tu money laundering case te giriftar kurise aro joli thaka Lok Sabha karne jail pra release kuribole binti kurise. एक शॉर्ट मौखिक order court ने प्रोनाउंस किया। उसमें कोर्ट ने कहा कि अरविंद केजरीवाल जी को 20 दिन के लिए इंटरिम बेल दी जा रही है 2 जून तक, और कोई कैंपेनिंग के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। वो क्या कह सकते हैं या क्या नहीं कह सकते हैं, उस पर कोई रिस्ट्रिक्शन इम्पोज नहीं की गई है। जबकि जब ऑर्डर भी प्रोनाउंस किया जा रहा था, तब भी ईडी ने रिक्वेस्ट किया कि कोई रिस्ट्रिक्शन डाली जाए, लेकिन कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं दी गई है। और 2 जून को उन्हें 2 जून तक की ये मोहलत दी गई है इंटरिम बेल की। और अभी जितना ओरली बोला गया है, ओरली ऑर्डर में और कोई कंडीशन नहीं है, लेकिन हमें लिखित ऑर्डर देखना होगा कि और कोई कंडीशन है या नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, इस ऑर्डर जब ये अपलोड हो जाएगा और अवेलेबल हो जाएगा, इसके बेसिस पे trial court release का ऑर्डर पास करेगा। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आज ही हो जाए वो। हमारी कोशिश रहेगी कि अरविंद जी आज ही रिलीज हो जाएं, वो जल्द से जल्द रिलीज हो जाएं और आज ही रिलीज हो जाएं। Today at 2 PM, today at 2 PM, the bench in court 2 assembled for this matter and it pronounced a very short oral order. We have not yet seen the written order, which will be uploaded in the course of the day, as we understand. And in that oral order, the court indicated that they are granting interim release slash bail to Mr. Arvind Kejriwal, and that order of interim release will be operable up till 2nd of June, that is during the election process. And there are no restrictions which have been imposed on him in respect of campaigning as to what he can say, what he cannot say. He has also, this is despite the fact that the ED even today, as the oral order was being pronounced, really tried and argued that there should be restrictions imposed on him so that he cannot be saying anything about this case. But that suggestion also was not accepted by the court, and no restrictions whatsoever in respect of the campaigning has been imposed. Other aspects, we'll have to see the written order, and since we have not seen it and the entire order was not pronounced, I am not in a position to comment any further on that. Supreme Court pra Delhi Chief Minister aro AAP convener Arvind Kejriwal ke interim bail dia toh truth laga jit ase koi kena Delhi Minister aro AAP leader Gopal Rai pra Friday din koise. SC pra Kejriwal laga excise policy case te hearing kuri kena tai ke bail dibole faisla elan kura piche party pra party headquarters te press conference loise. Kejriwal jail pra bahar ula piche desh nimite democratic rasta loi kena khara pra larai kuribo koise. जिस बात का इंतजार कर रहा था, लोकसभा चुनाव जो लोकतंत्र का महापर्व होता है, इस लोकसभा चुनाव के दौरान जिस तरह से तीन-तीन बार के प्रचंड बहुमत से चुने हुए मुख्यमंत्री को लोकसभा चुनाव में प्रचार से केंद्र की भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार ने वंचित किया था, आज सर्वोच्च न्यायालय ने इस देश से मोहब्बत करने वाले, संविधान से मोहब्बत करने वाले, लोकतंत्र से मोहब्बत करने वाले के दिलों में एक उम्मीद की किरण जगाई है। हम पूरे दिल्ली के लोगों की तरफ से, देश के संविधान प्रेमियों की तरफ से, पूरी पार्टी की तरफ से सर्वोच्च न्यायालय का धन्यवाद करना चाहते हैं कि उन्होंने इस तानाशाही के अंधकार युग में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को अंतरिम बेल दे करके एक उजाले की रोशनी जलाई है। आज पूरी दिल्ली ही नहीं, पूरा देश खुश है। जिस तरह से बिना किसी सबूत के, बिना किसी एफआईआर के, जिस तरह से अचानक उठा करके मुख्यमंत्री जी को जेल में डाला गया, आज सुप्रीम कोर्ट के अंतरिम बेल मिलने से एक बात साबित हुई है कि आज सत्य की जीत हुई है। लोकतांत्रिक तरीके से, संवैधानिक तरीके से, वोट की ताकत से इस देश से तानाशाही को खत्म करने का, संविधान को बचाने का, लोकतंत्र को बचाने का जो अभियान चलाया है, अरविंद केजरीवाल जी के बाहर आने से ये और मजबूत होगा। पूरा देश मिल करके इस लड़ाई को लड़ेगा और इस देश के अंदर लोकतंत्र को और संविधान को बचा करके इस देश को और मजबूत करेगा। Supreme Court para Friday din former Jharkhand Chief Minister Hemant Soren para choli thaka Lok Sabha chunav karne interim bail mang kura ke dispose kuri dishe. Supreme Court para koishe ki Soren laga interim bail petition to tai laga giriftar kura petition logot dibole lage. Senior Advocate Kapil Sibal kon Soren karne khara kurishe, tai koishe ki Jharkhand te Lok Sabha chunav to May 13 para shuru hobo, aro Soren ke Lok Sabha chunav te campaign karne ijazat dibole lage koishe. Party para tai ke chara nai aro tai logot khara thakishe koi kena BJP MP Brij Bhushan Sharan Singh para Friday din koishe. Singh koishe ki party para alag manu ke ticket dia nohoi, tai nijor laga bacha ke dia ase. Jodi party para alag manu ke ticket dishe koile tai logot khara kura nai koi kena kobo pare thaka koi kena former Wrestling Federation of India chief para koishe. Etu logot wrestlers khan para sexual assault laga ilzam lagai kena tai upor case chuli thaka upor bi Singh para tai laga bhabna janaishe. अब भाग्य से बड़ा तो कोई होता नहीं है। ये वक्त है, समय है, पार्टी का निर्णय है, ऊपर वाले का भी यही निर्णय होगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। नहीं, खड़ी रही पार्टी, पार्टी साथ खड़ी रही। पार्टी ने मेरे स्थान पर किसी को टिकट नहीं दिया है, मेरे स्थान पर मेरे पुत्र को टिकट दिया है। अगर मेरे स्थान पर किसी अन्य को टिकट देती, तब ये बात उठती थी कि पार्टी खड़ी नहीं रही। मेरे पुत्र को टिकट दिया है, तो उसमें सब चीज़ें समाहित हो जाती हैं। हाँ, चर्चाएं हैं, क्षेत्र में चर्चाएं हैं, लेकिन कैंडिडेट इतना अच्छा आया कि वो चर्चाएं सब समाप्त हो चुकी हैं। अब लोग काम पर लग चुके हैं। टिकट का फैसला हुआ, उसके पहले बातचीत हुई, पार्टी की तरफ से प्रस्ताव आया, हमने स्वीकार कर लिया। अभी आएगा, अभी क्या पता है, वो तो कोर्ट का प्रकरण है ना, ऐसे नहीं सोचा जाता है। अब कोर्ट के प्रकरण में क्या सोचा जाएगा? हमारा पक्ष मजबूत है, आरोप निराधार है, सब हमारे पास साक्ष्य हैं, सबूत हैं सब। Separatist aro Waris Punjab te Chief Amritpal Singh para temporary release mang kuri kena Friday din Punjab aro Haryana High Court logot jaise. Assam laga Dibrugarh jail te thaka separatist leader to chuli thaka Lok Sabha chunav te hissa lobo nimite nomination file kuribo karne temporary release mang kurise. Khobor hisab Amritpal to Punjab laga Sri Khadur Sahib constituency para chunav te larai kuribole ase. Viewers, itya nimite khobor imani ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.